Seychelles Nurses and Midwives Council i selebre 100 an sa lannen. E zisteman, ozordi dan topik konversasyon, nou adres sa size e mon de envite ki'n zwenn mwan i bann dimoun ki'n deza zwenn mwan. Sa letan nou ti ankor Hermitage, nou fek pe koz lo la, nou ti ankor Hermitage letan zot in vin zwenn mwan, me la nou welcome zot isi lo Union Vale. Ozordi bomaten, nou figir familye ki'n rezwenn mwan ozordi bomaten, se de madanm tre for. Vwala, Flavie Dubel e Lina Philoré ki zwenn mwan ozordi bomaten. Bonzour zot toulede. Bonzour, Carole. Konman sa va? Nou byen, mersi. Byen, mersi. Mon a konmans avek ou, lannwit mannyer in pase? Byen, mon'n byen dormi. Byen dormi? Wi. Parey nou dir ti baba, me dormi mor. Ti baba, si mon bezwen lev boner, non? Pour vin kot mwan? Pour vin kot ou, wi. Si pa ti pe vin kot mwan, sa ve dir ki ler ou leve? Normalman dan 6 er kar. Sa ve dir ou pa reste lwen ek lavil? Non. Zis 5 minit. Manman, zot pa dir mwan, akoz nou anler laba, ou bezwen lev boner. Wi. Kanmenm, si ou pe pa travay granmaten, ou bezwen still desann pli tar, 6 er, pour ou kapab sorti dan sa lake laba anler, depi akoz i konmans depi Au Cap, sa bann 6 er kar la, ou pou pri menm. Sinon, ou menm, wikenn mannyer in pase? A, wikenn in pas tre byen, byen kalm. Yes. Si mon anvi en pe zaksyon dan lakwizin yer apremidi, dan Dimans Parler, i annan bann bonbon fayo ki ganny kwi. Ki'n arive dan lakwizin yer? Napa nanryen spesyal. En pti manze vitman, vitman. Wi, bezwen profite fer en pti pe louvraz lakour, akoz Dimans, sanmenm sa letan ki mon gannyen. Fer louvraz, met en pti pe lord, apre en pti manze vitman. En pti kou fer nou fer. Wi, wi. Letan ou pe gete, ler ou pe fer tou sa bann debouyman. Be fer nou fer sel kou, mwan yer ler mon gete 5 er, mon dir, me zot pa konnen kote, mwan yer 5 er diswar in fini arive. Se la ou dir, konmsa la ou dir manze vitman. En pti poul rousi vitman. Mwan yer mon fer kari koko dizef. Wi, avek en bon salad. Konmsi dizef i an abondans, sakenn son pri, in vin en topik konversasyon dan li menm. Anvi 60 roupi partou, anba bann pti prela, bann pti parasol, ou war 75, 65. Mwan yer mon fer 15, mon pran 15 dizef, mon fer bon kari koko dizef, byen menm. Konmsi mon sa. Byen fer tou byen konmsi mon anvi ti koumsa yer. Mwan osi, mon anvi ti, mon ti annan en pti mara, mon fer sa pti poul, be selman sa pti mara, mon met en pti koko avek. A, ek en pti piman kabri? En pti piman kabri, en pti masala. A wi, zot a fer. I vitman sa, i vitman. Pa'n reste? Non, pa'n reste. Ou pe rod dan kastrol dimoun ozordi bomaten la. Madanm, ki ou'n fer ou? Mwan, anefe, lakwizin pa mon Pa ou forte? Forte. A, ou manze ou? Mwan, mon manze. Mon manz, a, dir mon manz byen. I annan lot zafer ki son forte, konmsi li, son forte i dan labor room. Napa nanryen pour fer ek lakwizin dan labor room. Se zis i manze. Wi, non. Pa dan labor room, kontrer. The room. Ya, mon ti travay ICU la, mon retrete, mon pe pran letan pour mon lekor, konmsi. Me dan retret la, apre, wi, non. Mesye, ti mon non tou. Mesye i ankor kwi pli byen ki mwan, so mon les li. Ou bezwen profite ler msye i kontan fer keksoz, non? Ou les li fer. Sa ve dir yer, ki si mon fer degistasyon lakwizin, ki ou'n kwi ou? Ki msye in kwi yer? In fer kari. Apre son routin, se poul dan four, konmsi sa tou le Dimans. Mwan, konmsi dan Dimans, fodre mon kari koko, mwan osi, mwan, mon pa konnen akoz. Mon kapab kwi lot bouyon soude, me selman sa kari koko i la, ou konpran, fodre i la, konmsi pa gou si napa kari koko dan Dimans, mon pa pe kapab. Koumsa. Vwala en pti pe degistasyon dan lakwizin mon de envite ozordi, me nou pou antre dan nou topik konversasyon, 100 an konsey i pe selebre sa lannen. Si nou tras sa pti parkour en pti pe, depi avan, mon a konmans avek ou menm. Wi. Ki'n arive pour nou war nou'n ariv 100 an. Parey nou konnen, Lopital Sesel ti ouver 2000, zot ti selebre 100 an zot osi, lannen pase. Pa lannen pase, 2024. 2024, wi. 2024. Be ners ti la deza dan lopital pe travay. Wi. Vi ki nou ti anba British rule, ti annan ners ki ti'n vini pour travay, mon krwar byen. Be prezan ners Sesel, kekfwa pa ti ankor ners menm, vin apranti. Nou dir sa probasyon, non? Zot ti lo probasyon. Sa letan pour travay, pour aprann avek bann ners ki'n vin travay isi. Ki letan nou pe koze la? Mon pa ti ankor ne, mwan. Dan 1924. Me wi. Akoz nou ti anba British an 1903, non? Ziska 1976. E isi ti annan bokou bann lesklav, prizonnyen, you name it. E kekfwa popilasyon ti dan 22 000, 23 000 sa letan. Konmsi ou ti kapab konte? Wi, ou ti kapab konte. E lakantite ners osi ki ti pe travay pa ti bokou. Dapre rikord, 1926, ti annan kat ners, mon mazinen ners etranze. Apre, set probasyon. Wi. Set ki ti lo probasyon. Ki ti lo probasyon pe apranti. Apre, kot Fines Institute ti annan en ners ansarz. Apre, lo Praslin, o La Digue ti annan enn. Me nou'n war en rezis ki montre ki en ners ti anrezistre Avril 1826. Flavie, ou konn non? Madanm Rowley. Madanm Rowley. Wi. Wi. So, la i montre nou pour dir 2026 nou pe selebre 100 an depi ler nou pe anrezistre ners. Nou wonder akoz nou anrezistre ners. Nou'n war mondyalman, pandan sa letan, ki bann lasosyasyon ners aletranze, name it Lanmerik, Langleter, zot ti pe pouse pour fer ners ganny rekonnet konman en profesyon. So, sa rezon akoz ners i ganny anrezistre osi. Ler ou anrezistre, i vedir ou'n ariv en nivo, en standar ledikasyon ki pou donn konfyans piblik. Nou pou kapab protez ou akoz ou'n ganny formasyon neseser pour nou kapab fonksyonnen. So la i ti annan bann lordonans, bann lalwa ki gid anrezistrasyon ners. E isi ti annan en lordonans an 1929, i baze lo lalwa Langleter selman. E apre zot ti reviz sa an 1950. Be apre sa, ler nou ganny lendepandans, 1976, la nou ti annan nou lalwa, Nurses and Midwives Act 1985. La ki nou ti konmans form nou konsey. Akoz avan sa ti annan bann board, ouswa en dimoun ti vini, ti met en ners ki'n fini son formasyon lo rezis. Be sa board an 1985, li ti annan forse sis dimoun lo la, ki ti ganny apwente par minis sa letan. Apre, pli tar, dan 2004, sa board, ti annan regilasyon ki ti pase, la konsey ti agrandi pour vin 13 dimoun. E pour nou kapab fonksyonn pli byen, pour asire ki piblik, ners ek fanmsaz i ganny sa formasyon apropriye pour zot kapab delivre swen. So, sa nou rezondet, se asir lasante piblik. Ziska ozordi, e zot ankor pe asir lasante piblik ozordi bomaten, mon pa konnen kantite letan zot dan sa profesyon, Flavie, mon krwar, depi mon'n konn ou ziska ozordi, mon krwar, ou'n dan konbyen letan sa? 31 lannen. 31 lannen, en ta letan sa, wi. Depi sa lannen 31 lannen. Wi, wi. E la ki ou profesyon la? La mon registrar pour council. Registrar pour council. Mon rapel li, tou sa bann letan, pour plis ki sa ankor. Mon 46 an. Wi, mon ti antre 1980. Mon ti annan zis 1 an. Mon ti annan zis 1 an ler li ti antre. Wi. Me, en ta lannen sa. Wi, wi. E la ou'n fini retrete, oubyen ou ankor pe donn sa soutyen, ou ankor pe donn sa led? Mon'n retrete akoz mon'n ganny, konman nou dir sa? Mon third age, mon pa pou dir trwazyenm az, en? Mon third age. Dir pa trwazyenm az. Mon third age. Bel az. Bel az. Bel az, nou dir konmela. Wi, wi, wi. Wi. Mon annan bel az. Alor, mon annan plis letan pour mon devoue akoz mon chairperson council. So la, pandan mon letan retret, Zanvye, mon war mon kapab donn plis letan e pour fer sa aktivite realize, so, at least, mon'n retrete akoz mon ti ansarz ICU, so i pa ti fasil pour mon donn letan. So la, mon santi mon kapab donn en pe plis letan. Vwala, en pti pe parkour sa 100 an ozordi, de reprezantan sa konsey in vin zwenn mwan, kot in tras en pti pe sa parkour ziska ozordi ki nou pe koze la bomaten, zisteman, demen le 4, i pou annan aktivite ki pe ganny fer, Flavie, e sa i en National Forum avek en legzibisyon. Wi. Wi, so, pour komemor 100 an legzistans ki, depi ki registration nurse pe ganny fer, nou pe fer en forum. Sa pour anmenn en pe bann nurse, midwife, e osi nou bann stakeholders ansanm pour vwar en pti pe parkour 100 an e osi what next, OK, the way forward. Sa nou pou fer dan ICCS, dan Room 1. E osi nou pou fer louvertir en legzibisyon. Legzibisyon osi pour demontre bann keksoz ki'n pase. Bann nurse dan uniform, zot bann parkour en pti pe ansyen e osi nouvo la, konmela. E sa pou ganny fer apartir 1 er, louvertir legzibisyon. I pou ouver avek piblik, demen 1 er ziska 4 er. Apre nou pou kontinyen le 4, le 5 ek le 6 osi. Konmsi diran 3 zour. 3 zour, wi. Mon kontan letan ou dir bann nurse dan sa letan, sa bann liniform, bomaten mon pe regard bann portre ki ou'n anvoye. Bon, si sa liniform, sa letan, mon dir, be zot, be get sa bann letan mannyer keksoz ti ete, apre zisteman, in zis evolye. In evolye, wi. Liniform in zis evolye, konmsi sa bann letan, omwen ti annan keksoz bann ti, sa, ou pa'n pase ladan ou? Non, parey mon vwar dan bann portre, i annan ki'n met sa vwal antye, wi, lo latet antye, byen kouver. E gradyelman sa in phase out, ou war sa pti kap, mon krwar ou war kap dan sa. Wi, sa pti kap la. Zisteman, nou pe montre bann portre lo televizyon an menm tan. Sa bann pti kap, sa bann liniform sa letan, vwala. In transform, in fer son transformasyon li menm. In transforme, wi. Epi finalman, kap in ganny aboli net, en, term lijyenn e tou. Wi. E mon krwar dan bann lannen 97, 18, par la ki kap in aboli. Me selman, sa pti kap, si nou retourn lo sa pti kap, li, i ti reprezantatif, dimoun ti kapab distenge lekel en nurse, lekel en dokter, tan dimoun ti annan respe osi pour nurse, sa pti kap, letan dimoun pe pase, sa pti kap dan latet pe dir nurse, sirtou dan en bus stop, dan en klinik, dan keksoz, ti annan, konmsi ti reprezantatif, apre ti annan bokou respe, letan ti annan sa pti kap, menm avan, i ti E menm i ti ganny grade, akoz si ou ti senior, ti en kalite kap, apre si ou ti student osi ti en kalite, i annan en, ki parey letan ou registered nurse, sa i ti annan en pti vwal avek. I ti annan en, pa en pti vwal, en pti dantel, savedir. En dantel, wi. Konmsi ki disteng zot sa. Wi, wi. Sa menm sa, konmsi ou kapab fer distenksyon, sa menm ki mon dir, ki ti annan ta respe. Wi. Mon rapel pour etidyan, ti annan en bar or de bar, depandan lannen ki ou ete. Lo sa pti kap menm sa? Lo sa pti kap, yes. Vwala, konmsi ou ti kapab fer sa distenksyon, me apre avek levolisyon. Avek levolisyon, keksoz in evolye, kap in ganny ban net. Wi. Me selman i annan, mon pa tro asire ki rezon, me selman ti koz en pe lijyenn, apre i annan nurse ti pe sorti on duty, bliy kap lo latet. Ler ou'n ariv dan semen, lo bus stop, ki ou realize sa kap i lo latet. Prezan ti realize. Wi. Selman, yeah. Apre, mon mazin osi, ler ou pe met sapin dan ou latet toulezour. Wi. Finalman, ou annan en pti gin sov. Ou sove. Non, konmsi lapo latet, lapo latet in sanz. E la ou pe fer prosedir, sa kap in tonm lo kote. In tonm lo kote, prezan ou pa pe war, prezan ou pe anvoy ou lanmen, ou pe aranze. Ekout en pti kou, mon pe fer pansman, kap pe tonbe. Ou konpran? So, konsern lijyenn, apre osi lijyenn, infection control. So, ou ti war i pa vreman fezab. Ler ou pe taye dan emergency, kap pe anvole. Pe anvole. Lontan ou ti war nurse pe marse dan semen dan uniform osi. Wi. Me selman sa vedir lontan zot pa ti ganny drwa met liniform e sa pti kap dan semen, ti zis dan klinik? Wi, zis dan lopital. Ou bezwen sanze, ler ou vini dan ou lenz normal, apre ou met ou uniform. Pour rezon lijyenn sa? Wi, wi. Pa anmenn lenfeksyon dan lakour, dan lakour, swa dan semen. Dan semen, ou pe anmenn dan landrwa travay, i pa izyenik. E tousala, tousala, parey mon dir, in transforme ozordi. Nou war nurse depi dan uniform, depi dan bus stop. I pa sipoze kont, i pe al travay. I annan ki met son lenz dan son sak, byensir, me selman i zis, mon krwar i zis routin, nou bezwen leve al travay. Koumsa. Sa pe vitman, ou konnen, sa zafer trafik, ler ou ariv dan ward, napa letan pour sanze, i annan dimoun i sa zafer trafik la. Selman letan ou pe koz prevansyon lenfeksyon, i form par ou responsabilite konman sa nurse pour prevent lenfeksyon avek ou pasyan, avek ou menm, ou fanmir, ou bezwen pran sa ou responsabilite pour ou. Met ou uniform dan ou sak, vin met li dan landrwa travay, e ler ou fini, fermen, tire, met dan ou plastik. Retourn avek lakour. Eski rekomandasyon, konsey sa, oubyen en akt ki dir sa? Lo kote polisi lopital osi, landrwa travay i met son polisi. Nou, nou kapab fer statement vizavi sa. Zisteman, landrwa travay i bezwen ranforsi toultan. E tou registered nurse, zot konnen sa? Zot konnen, wi. Wi. E lenformasyon i ganny pase. Wi, depi ler zot ankor etidyan, zot ganny enformen, zot ganny antrennen, akoz zot ganny ansennyen lo prevansyon lenfeksyon. E sa i en keksoz ki zot ganny ansennyen lo la, ki en pratik zot bezwen fer. Depi zot student, zot bezwen met sa uniform, pa bezwen met dan semen, me met kot travay. Selman dan premises en klinik, lopital ki ou merit fer sa bann keksoz. Menm bann etidyan NIHSS, si mon pa tronpe, non? Wi, wi, zot bann, akoz tou bann nurse i ganny train dan NIHSS. I annan dimoun ki pe regard nou ozordi bomaten, nou bann telespektater, letan nou montre sa bann portre, nou koz sa bann pti, i dir, pti tok, pti kap, pti kap, bann pti kap. I pe dir, i pe mazin, i pe dir koumsa, sa letan ti annan bann leser tou, ki for leser ki ti dan klinik. Wi. Wi. Akoz dan lansyen tan, konmsi ti caring, pour care pour bann dimoun malad, ti plito bann leser, akoz zot ti ganny vwar konman en pratik ki i ganny, konnen calling, i kote relizye. So, ti annan, konmsi Bondye in apel mwan pour fer sa travay. E mon krwar isi osi, parfwa nou tant pour servi sa. Akoz ou santi pour dir en profesyon ki anmenn konpasyon, ki anmenn soulazman pour soufrans imen. Mon krwar i en devosyon osi. Nou ti war plis leser ki ti pe fer sa louvraz. Ki fer mon rapel, mon osi, dan mon letan, pandan mon lansentman, mon ti konsilte avek en leser. Sa letan, mon pe koz ou vye lopital lontan. Mon ti konsilte avek leser, menm letan mon ti al dan labour room, ti annan en leser osi la. Sa letan, ki fer mon rapel. Savedir, nou pe koz bann, wi, bann lannen, konmsi ti konmans ek bann, akoz mon vin zwenn. Wi, ti konmans ek bann Sisters of Charity, bann keksoz koumsa. Wi. Vwala, en pti pe mersi pour zot kontribisyon ozordi bomaten. Nou pe koz 100 an, ozordi zistifyab pour nou vwar sa bann parkour, ki mannyer in pase. E lo kote, mon kapab dir sa, lo kote, la keksoz i modern. I annan teknolozi, nou sorti en pti pe dan sa ta papye, nou ti manual, nou pe antre lo nouvo sistenm. Sa bann letan, si nou go back, ki mannyer keksoz ti ete? Anyway, dan letan, nou ti annan, nou ti dir sa vye lopital, non? Konmsi, kot bann lili pa ti parey, mon pa konnen si ou annan portre, ki ou dir backrest, sa lili neseser feray, ou bezwen, i annan defwa i tenir, i annan defwa pa tenir. I large. I large. Si en dimoun i konfize, i restless, nou dir sa cot side, nou ti annan en feray ki ou met obor sa lili parler, napa ase pour kapab mete. Ou lili ti zis en serten oter, ou pa ti kapab regle. Ou pa ti kapab aziste parey konmela. La konmela i annan remote, ou fer latet monte, ou fer lili monte desann. So, i bokou pli konvenab pour bann ners ki pe travay. Avek letan, keksoz osi in evolye, Minister Lasante, non pa selman Sesel, dan lemonn aletranze osi. Partou, tousala i swiv. Yes. Menm ou dir tyek tansyon, en bwat ki ouver fermen, sa mon mazin byen. En stetoskop ki ou bezwen met dan ou zorey, prezan ou krwar ou tann sa, ou tann sa pour ler i konmanse. Kote i konmanse, ou bezwen refer lot dimoun tyeke pour mwan. Ou krwar mon'n tande, mon pa'n tande. Be la konmela, i annan masin ki ou zis peze, manke bann nouvo ners i ekoute, pa kapab ekoute, non. So pa kapab ekoute now. Wi. Lontan nou ti bezwen tune konmsi ou zorey. Sa hearing la. Wi, konmsi pour tann sa premye bit, pour tansyon. Ouswa tat sa pou, ou bezwen vreman kapab feel. Wi, tat pou kote. Me konman la ou zis get lo en masin, ou konnen ki so, ekspresyon dan lavenn, teknolozi, konmela, sa i konmela. Mon mazinen tou dimoun, sa bann letan, tou dimoun ti bezwen desann klinik pour check tansyon, bann zafer. Konmela, dimoun i kapab zis aste farmasi, aste son masin tansyon. Wi, wi. Wi, sa i montre pour dir pe donn dimoun, dan piblik, sans osi pour zot pran zot responsabilite de lasante. Pa rely. Wi, i enportan pour annan nou sistenm lasante, me nou responsabilite ki nou toultan tande, lasante, responsabilite. I donn zot osi sa sans pour zot en pti pe endepandan osi, en pti pe plis laliberte. Wi, manage zot lasante, zot osi pran swen avek zot lekor. Wi. En lot keksoz ki mon mazinen, akoz ler ou travay lo Mill Road, ti annan pas deryer, aswar, napa lalimyer, konmsi pa la, pa dan slous. Ou teste lirin, ti annan zafer ou met en pilil, non, Flavi? Ou bezwen met en pilil pour sanz kouler, mon rapel. Ki mannyer? Ou bezwen, pour sa depan dan kouler, ou bezwen check avek en pti slip. Wi. Ki kouler i ete pour konnen konbyen i ete. Me konmela i annan en dipstick, ou zis tranp dan sa lirin, ou gete, ou war si i annan disan, si i annan disik, si i annan albimin, si kwa. Me mon vin zwenn sa pti, sa strip, mon. Me lontan, si ou ti met, ou ti bezwen servi en test tube, met ou lirin ladan, met en pilil ladan. Wi. Pour li sanz kouler. Lavi pa ti fasil sa bann letan, en? Non, pa ti fasil. Konmsi nou pe tras sa 100 an, ki mannyer keksoz ti ete, an term lekipman li menm, papye, an term bokou papye, tou bann keksoz ti pe, en pti pe manuel, bokou va-et-vient osi. Wi, lev pasyan, konmsi pour anpes boubou pressure sores, ou bezwen toultan pe vire. Pe vir pasyan, bed sores pour prevent bed sores, sa bann fasilite mattress spesyal, me ki kapab anpes sa. Ler ou dir lev pasyan, dra osi ti pe sanze? Wi, toultan. Wi, ti annan draw sheets ki ou bezwen tire, konmela ou annan en pads ki ou tire, ou zete. Wi. Konnen? E i en ta levolisyon pandan 100 an ki'n pase, ozordi zot la, de reprezantan sa konsey pe koz en pti pe lo ki fason ki zot pou komemor sa 100 an, 100 an zisteman, bann aktivite ki pe ganny fer, apard legzibisyon demen, Miss Flavie, avek sa lot aktivite, ki pou annan ankor ki zot pe fer? Nou annan en dokimanter ki pou ganny demontre en pti pe lo konsey li menm li, travay ki konsey i fer. Apre nou pran dan zournal, i annan bann pti, bann lartik ki pou mete tou le semenn. An zeneral, se sanmenm sa ki nou pe fer. E osi nou pe, dan forum, nou, i deza annan en logo ki la pour en pe letan, me avek sa nouvo 100 an ki nou pe antre ladan, so nou pe annan en nouvo logo, en modern, en pli modern. E sa i pou ganny devwale dan forum. E de la nou pou konmans servi li. Wi, e sa i en bann keksoz ki nou pe fer, rebrand. Konmsi donn en new identity avek sa nouvo lannen ki pe vini. Vwala, en pti pe bann aktivite otour sa 100yenm laniverser sa konsey ki pe ganny organize. Zot kapab form parti sa selebrasyon santener, en? Form parti sa selebrasyon apartir demen 1 er. Wi. Demen 1 er, ou annan mardi osi, ou annan merkredi osi, zedi. Zedi osi, pour kapab form parti, al regard en pti pe kwa ki'n pase. Kekfwa i ava bring back memories. Mwan la, mon pe koz ek zot la, i bring mon back memories sa letan. Dan vye lopital, mannyer keksoz ti ete. E menm pour dan nou legzibisyon, nou pou annan en pti corner, tribute corner, nou pe apel li. Konmsi ou kapab letan ou pe pase, mazinen, mon ti annan en tel ners ki mon ti konnen, i nepli la avek nou. Sa enn ti ed mon ganny mon zanfan, oubyen letan mon ti lopital. Me mon konnen in pas, se, zot kapab ekrir en pti keksoz, kekfwa met son non ater, sa ners ki zot in mazinen pe, oubyen sa midwife. Konmsi nou pe donn zot sa pti loportinite osi pour zot vini, pour zot mazin, met non sa dimoun ater ki zot konnen. Nou, nou pa pou mete, nou, pa pour sa, pour zot. Me zot ki pou, se zot pou mazinen en ners, enn, de, trwa, zot kapab mete. E sa nou pou garde konman nou record, konman memwar sa levennman. E osi pou annan osi en lot pti corner pour bann viziter ki pase, ekrir nenport pti komanter, en pti mesaz, en pti mesaz remersiman, gratitid anver zot ners oubyen midwife ki'n donn zot sa swen. E nou anvi ki i vin en keksoz pa zis pour konsey, me pour nou sosyete antye, pour zot aport zot rekonesans anver sa bann ki donn zot swen. Pour Minister Lasante antye, akoz enn ou de fwa ou'n bezwen pas dan en klinik, pas dan en lopital, kot ou'n ganny swen avek en ners, avek dokter, tousala, si nou ankor vivan ozordi, i gras a ners avek dokter ki pe, parey ou dir, back on your feet again. Wi. Be nou bezwen annan en gratitid osi pour nou kapab remersye sa bann dimoun. Letan ou'n dir sa ki fer mon mazinen, what about bann ansyen ners, bann ansyen dokter? Mon pa kapab dir retrete, mon pe refize dir sa mo retrete la akoz Madanm Dubel pou bat, Madanm Lina pou bat mwan la bomaten akoz i annan en bel laz li. Dan bann kategori pli vye ki ou, bann ki la, ki ankor vivan, annan okenn pti keksoz ki pe fer pour zot, petet pour en pti rasanbleman par la? Non, sa, ordinerman, parey pour pran lo sa kote welfare, i plis lo kote lasosyasyon ki take up sa kote. Annan zot fer parey bann pti, bann pti te, bann afternoon, wi. Normalman, toulezan, konsey i fer. Lasosyasyon i fer. Lasosyasyon ners. Selman back to rezistrasyon, akoz sa ki nou pe selebre, non? Zis pour asir piblik, non? Pour zot konnen konsey i egziste. Ek son manda pour protez zot. Par fer sir ki bann ners ek fanmsaz, zot in edike a en nivo pour zot donn swen a en serten o standar. Sa rezis li, i prezan dan lofis kot konsey. E nou registrar, li sa dimoun ki met non dan rezis. E registrar in ganny sa post an 1985. Avan sa, ti zis en matronn, en zofisye lasante ki ti met. Nenport ki dimoun ki ti? Non, non. Ti annan en dimoun dezigne dapre lordonans ki met non dan sa rezis. Me selman ti napa en rezistrar pour kapab, so sa in ganny entrodwir an 1985, dapre nou Act ki'n fer. So sa rezis i toultan la. I annan en rezis pour ners, en rezis pour fanmsaz. E dan sa rezis ners osi, bann spesyalite in ogmante konpare avek avan. Dan vye rezis, ti annan part pour lasante mantal, wi, avek pour bann dimoun ki pran swen avek bann zanfan. Sick child. E osi menm dan avan sa nouvo Act 85 la, letan ti anba ordonans, nou menm vwar pour dir registration pour female nurse i separe avek pour male nurse. Wi. Wi, wi, annan sa distenksyon ki fer ou vwar pour dir keksoz in evolye. La konmela nou, la konmela i tou i ansanm. Wi, tou i ansanm. Selman parey Miss Lina pe dir ki i annan different parts, si ou spesyalize sa, ou ganny kategorize. Me selman madanm, msye, la konmela nou met zot ansanm. Me selman sa letan ti annan sa distenksyon la, ou ti kapab konte konbyen msye, konbyen madanm? Wi, wi. Mon krwar Miss Flavie in met statistics, non, pour kantite zonm over time, konbyen i annan. Apre, annefe, pour sa 100 an, ou pou war statistics dan legzibisyon pour sa. Be pour lordonans pour rezistrasyon midwives la, ou remarke pour dir zot fer referans avek a woman. Wi. Konmsi en madanm. Non, Flavie? Konmsi zonm pa ti kapab vin en midwives, ou santi sa letan. Akoz i met en woman ki pou register konman en midwife. Vreman? Wi. Akoz nou, pour nou bann male nurse ti kapab vin midwife later dan bann, dan 80, pre 2000, ki msye ti kapab. E sa nou premye male midwife, Eldrick Dodin. Mon krwar zot konnen, i travay Anse Royale. In deza vin isi kot nou, mon krwar. Wi. Nou ti ankor Hermitage sa letan. In deza vini pour lazournen midwife, zisteman. Enn de zot, sa bann male nurse, Msye Hélène, Jimmy, Msye Hélène, i toultan prezan kot nou isi dan Bonzour Sesel, Msye Dodin osi. Male nurse, ou pa tro tro ganny zot, me selman plis bann porter zonm, nou ganny en pti pe. en pti pe koumsa. Me selman sa letan back then, zot pa ti tro popiler. Non, non. Plis, konmsi plis bann madanm ki ti on the forefront. Wi, wi. Wi, akoz nursing, midwife, i ganny asosye madanm. Madanm, konmsi. Wi. Selman nou vwar i annan enn de zonm in perse, zot in vwar sa konman zot calling, zot pasyon, so zot in join, zot in... Annan de trwa kanmenm la, menm ou pas dan lopital, ou vwar zot dan ward, partou. Zot byen enportan. So, i enportan pour nou ganny mil. Nou annan bann telespektater ki pe koz ek nou ozordi bomaten. I annan sa enn ki dir, bonzour, lontan pour al fer loperasyon, ou ti bezwen mont dan en lif ki ti ganny redi par lanmen. Par lanmen, mon'n deza pas ladan. I ankor la, i ankor la sa lif, wi. Selman i dekoratif la prezan. Akoz mon'n travay dan sa letan, Flavie, ou pa ti zwenn? Non, mon pa'n zwenn. Wi, be pa ti fasil. Be ki kote, redi, redi, konman sa redi, konman i ete a? Ou en pouli, ou redi sa lakord. Ou redi sa lakord, fer monte. Fer monte. Wi. Mon krwar dan 100 an, santener, ti montre. Wi, ti annan. Nou pran en portre ki bann ners, wi, ou fer li. Me ti napa portre sa letan. Nou ti fer tou nou louvraz. Erezman ti napa sa kantite pasyan. Wi, wi, wi. Nou ti annan, ners ti fer tou keksoz lontan. Nou ti annan ward assistant. La konman ki spesyalize. Wi. Porter, porter, ners, ners. Wi. Mon zis mazin sa vye lakaz mor laba deryer dan kote Botanik, non? Letan ou al anmenn lekor aswar. Wi. Ay, pa ti fasil. Manman. Vwar levolisyon, wi. Pandan 100 an, mannyer keksoz in pase, bann dimoun ki'n pas dan sa lif la, dan sa zafer redi ki pe dir. I annan en lot ki dir, bonzour a tous. Akoz ler zot pe teach, zot pa teach dan sa vye fason, anmenmtan son fason modern, si an ka bann nouvo ners, zot annan en emergency kot zot napa sa bann lekipman modern, zot a konnen ki zot pou fer. Miss Dubel, mon vin kot ou, apre mon vin kot Miss Lina. I annan en pe, akoz toultan go back lo history. I pa pou montre zot konmsi pour zot devlop sa skill dan sa, me selman zot ganny ansennyen ki keksoz mannyer ti ete. La parey Miss Lina in dir sa, masin tansyon ki lontan ti bezwen ponpe, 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 pour tek sa. In fer sa, manrmay pa pou war ankor dan ward, dan klinik. Zot pe war sa enn ki elektronik. So, i pou, i annan son sans pour montre zot, i pas lo la, me ou bezwen montre zot avek realite ki annan. Parey lif. Pa pou al montre zot mannyer pour al ris en lakord en lif. Akoz zot pa pou napa pour servi. I annan lif modern konmela, e osi i annan ramp ki apel ramp ki si an ka lif i kase sa. I annan lezot alternativ. Alternativ ki zot pou pase pour zot, pour sot dili, pour anmennen. Wi, i annan sa bann lezot, konmsi nou pa pou neseser, wi, i enportan nou kote nou sorti. Me nou bezwen bouz an avan, plis an avan, akoz pour nou, akoz avek sa bann teknolozi konmela, ou bezwen vreman konpetan ladan pour ou konn servi li, sa bann nouvo masin, reste azour, wi, wi. Parey, i annan serten teknolozi parey lif, mon pa dalon ek li ditou. Otan ki annan mon peron, mon pou pran mon peron. Mon deza ganny dispit ek mon garson, tan mon ti al kot li graduation, i dir mwan, dan sa building, kote i ti ete, i annan 14 letaz. I dir mwan, manmi, i annan lif la, pa pe pran peron. Konmsi in fini konn, i konn mwan, selman otan ki annan mon peron, mon pe pran mon peron. Koumsa mon pou ete. E menm parey lontan, si mon donn ou en legzanp, lontan bann madanm i konnen, letan ti pe ganny baba, ti annan lavman, oubyen si pe al fer loperasyon, i annan sa lavman pour donnen. Be sa in phase out, nepli annan. I annan lot fason pli fasil, pli humane ki pe servi. So nou pa pou neseserman tourn an aryer laba. Zot pou konnen history ti annan, ok? E menm parey pour al fer X-ray dan vant, ti annan serten keksoz ti bezwen bwar, oubyen pas dan tib. Be mon ti konmanse, by the time ler mon antre ners, konmsi mon kalifye, ti nepli annan. Konpran? So, i annan nouvo teknolozi in anmenn nou pour nou. Parey nou pe koze la kanmenm la, kekfwa ankor dan 50 an, sa ki nou pe dir la ozordi, sa ki nou pe vwar la dan klinik, kekfwa i osi pou evolye, i pou sanze, i osi. Ki mannyer keksoz i ete, i annan Bernard ki pe koze ek nou, Bernard i demann nou koumsa, kantite dimoun ti bezwen pour redi sa zafer la? Sa lakord la. Wi. Be ler zis ou tousel, Depandan. Wi. Oswa de dimoun, si ou en pti pe fay-fay. Wi, se tou. La la, Bernard, parler zis dan zenn ners, san ki pasyan. Sa ners i bezwen fer tou son zafer. Ou bezwen ganny lafors. Bezwen selman en pti pe lafors. Ou bezwen lafors. La, ou en pe meg-meg. Lontan bann ners i manz bokou, fiy apen, wi, mon krwar nou ti ganny, konmsi en ler ou sov lavi la, ou pa konnen kot lafors i sorti, non? Ou zis fer li. Akoz, me ki mannyer mon'n fer sa? Akoz, se konmsi mon pas dan halif. Wi. Menm sa bann lili tou, bann lili, wi, pou pouse, pou lav ward. Li la, ou avek. Zisteman, pou go back lo sa zafer, ki mannyer nou pou montre bann nouvo etidyan ners lo la. Zis pou mwan reasir sa dimoun ki'n dir si nou pa montre pli ansyen. I pa vedir nou, i ansyen, li, i bann labitid ki ou pran. Wi, nou pe servi sa masin, non? Me selman nou pe servi osi nou lizye. Nou pe servi osi nou lanmen, konmela. Si ou annan tansyon i ba, ou pe tate si i annan sa pou ou kapab feel, non? Konman i a pasan i konsyan, eski i pe reponn ou, konmsi annan lezot fason ki nou still kontinyen fer. Nou pe kriy son non, i pa pe reponn, nou konnen zafer i sal, i pe transpire. Nou konnen bann siny ki bann ners i pou aprann sa, i depi avan, nou transmet li la. Avek pasyon, sa ki zot in aprann, zot transmet li, be, parey bann zafer first aid, sa i otomatik. Pa pou kapab evolye sa, i la menm. I la menm. Wi. E i annan serten keksoz parey mon de envite in dir, i annan serten keksoz ki pou bezwen les li ale, me selman i annan keksoz ki ou ankor kapab servi. Ziska prezan, Msye, Madanm, Manmzel, ozordi bomaten, nou pe koz 100 an Seychelles Nurses and Midwives Council, ki apartir demen, i pou annan en egzibisyon ki pou ganny fer, i pou ale ziska Zedi, e ou kapab ganny sans, ICCS. Wi, dan Ou kapab ganny sans pou pase, vwar en pti pe la, enn de portre nou pe montre sa bann letan, me selman ou kapab pase pou ou kapab vwar, e sa ki nou'n koz lo la ozordi bomaten la, tras en pti pe sa parkour byen menm. Bon, ozordi bomaten, mon pran en dernyen kestyon, apre pou nou kapab konklir nou konversasyon. I dir, dan ward deor, ti annan ward zanfan lontan, ti annan en pti playground tou. Tou sa la, bann dimoun ki'n pas dan sa bann letan. Aprezan zot pe la, ler nou pe konklir, zot anvi koz avek nou ozordi bomaten, akoz nou pe koz enn de keksoz ansyen, nou pe koz lo la. I dir deor osi dan ward zanfan lontan, ti annan en pti playground. Mon pa konnen. Tre lontan mon pa pas dan ward zanfan, mon nepli fer sa semen. Mon pa konnen mannyer keksoz i ete konmela. Mon mazinen i bezwen annan keksoz ki'n pli eleve la. I annan keksoz ki pe al fer par deryer ward zanfan. Mon konnen. Me selman si nou tourn lo konsey ners li menm li, parey nou pe dir, konsey ners li, i an egzistans letan sa Act 1985 osi. La ki'n vin en council. Avan ti zis en board, zis de, trwa dimoun, oubyen ti napa ni menm en registrar pou vini. Zis en ners oubyen endividi vini, vin met non. E apre sa ki'n konmanse, menm apre 1985, bann ners ti ganny apwente vini konman part-time, vini, vin met non dan rezis. E an late 1998, ki la ti ganny en registrar full-time, e i pa ti en ners. I pa ti en ners, sa enn ki ti konmanse. E apre sa, an 2007 ki nou'n ganny en full-time nurse midwife registrar. Sa ti Madanm Agricole, ki'n fer preski 17 an la, e mwan mon'n pran apre li. Apre ou'n siksed li. So, nou'n vwar sa evolisyon lo sa kote registration, registrar e konsey. Li osi. Wi. Nou kapab ganny sa ki fer mon vwar dan mon lanmen pou dir, mon partaz avek zot, ki Miss Lina in anmennen, bon, la sa letan, registration as a nurse, vwala, sa letan depi sa Act 1985, vwala, sertifika, letan ou register as a nurse, ou ganny sertifika koumsa. Wi, wi. E sa i dir ou kapab ganny permisyon pou use the title. Wi, mon pe gete, mon pe gete lo la, wi. Konmsi ou pa pou kapab apel ou en ners, ou pou an defo ek lalwa si ou pa'n ganny anrezistre. Wi. I klerman, i site lo la, klerman, ou pou an defo avek lalwa si ou pa pou sa. Vwala en pti pe. E menm nou annan nou badge, parey sa badge ki la. Mon pe ale pou mon vini, mon pe dir ou, zot annan zot badge tou. Konmsi ki kapab desifre zot. Wi, registered nurse. Registered, as registered nurse or midwives. Wi. Vwala, en pti pe. Dan defo ki lalwa, si ou pa kapab, ou pa kapab apel ou lekor en nurse ouswa en midwife. Ou pa kapab zis vini dir mwan en nurse. Wi. Oli ou bann dokiman, ou sertifika, ou lanrezistreman, konmkwa ou'n ganny fer, ou en nurse. Avan mon terminen, what about bann nurse prive? Tou anrezistre avek konsey. Tou nurse ki pe pratike dan Sesel i anrezistre. Apre tou lezan, zot non i ganny pibliye dan gazet, nurse ek fanmsaz, ouswa lezot spesyalite, i ganny pibliye, konmsi en legal, konman keksoz legal, serye sa, wi. Konman en keksoz legal. Msye, madanm, manmzel, vwala, ozordi bomaten nou topik konversasyon nou termin la, kot nou ti pe koz avek mon de envite ozordi bomaten, Lina Philoe e osi Flavie Dubel, ki'n vin zwenn mwan pour komemor 100 an legzistans sa konsey. E zot still going on, mon pa konnen sa kantite pli tar. Ma kriy zot, ma gete mannyer keksoz i ete avek nouvo levolisyon, me selman mersi bokou pour fer letan pour zwenn mwan ozordi bomaten. 100 an arive, bonn sans, bon kouraz. Mersi, mersi. Egalman, Miss Lina, ou osi, bonn sans, bon kouraz, bel az. Wi, bel az. Mersi, akoz mon krwar i neseser pour piblik konnen sa konsey i egziste e son rezondet. Son rezondet, nou'n koz en pti pe lo la, pa anpes ou pour lev en pti call, oubyen walk in, vwar Miss Flavie laba, konman sa nouvo registrar, ou a kapab rod plis detay e lenformasyon, me sa konsey i egziste. 100 an de la, and still going. Bokou mersi. Pas en bonn zournen ozordi. Mersi. Ozordi nou pe set up. Wi, nou pe set up la. Wi. Mon anvi vey zot zaksyon taler. You're welcome. I sanble nou pou ganny filme la, nou pe set up pour war behind the scene ki pase, non? Oh. Nou ti'n ganny dir, non? Wi. SBC. Pour filme nou. Avek sa zaksyon. Wi. E kekfwa, en pti keksoz mon kapab dir manm piblik, annan kekfwa zot pa konnen kote si i annan keksoz ki zot war in arive, en neglizans oubyen malpractice ki'n arive, oubyen en nurse in mank respe, i pa pe fonksyonn dapre ethics. Se landrwa pour zot vin anmenn sa konplent, se kot konsey. Wi. So, annan dezot zis met lo Facebook oubyen lo social media. This is not the place. Pour nou kapab take action. Medya sosyal la, bon, sa bon, i pale, en. I sanble konmsi zot kapab kot konsey direkteman, kote zot baze? Nou fek bouze, avan nou ti kot Blue Roof, be la nou deryer kot Dokter Jivan, Global Village, nou la dan sa building, Global Village, pre kot DRDM, so nou dan room 5. Vwala, en pti pe room 5, obor Mont Fleuri, kot obor DRDM, zot kapab zis pas laba, en pti call, Miss Flavie la toulezour, zot a kapab, si i annan konplent pour anrezistre, okenn pti keksoz, zis fer sa, akoz parler medya sosyal, son bon, konnen mannyer keksoz i ete. Apre, lo kote web, zot kapab anvoy en konplent online osi tou. Wi. Nou annan nou website, i annan bann form. Ki azour. Wi, wi, ki azour. Ki azour, kapab, bann ki pli zot forte avek teknolozi, al lo website, bann nenport paz sa konsey. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.